Soome vabatahtlikkude Eesti sõjaretke 20. aastapäeva pidustustele, mis toimusid Helsingis, sõitis Eestist eridelegatsioon eesotsas sõjavägede ülemjuhataja kindral Laidoneriga. Näeme delegatsiooni liikmeid saabunult jäälõhkuja tasuja pardale, missuguse laevaga teostati ülelahesõit Soome. Delegatsiooni koosseisu kuulusid veel vabadussõjaaegne Viru rinde ülem kindral Tõnisson, Kaitseliidu ülem kindral Orasmaa, Naiskodukaitse esinaine proua Männik ja teisi. Juba ollakse Soome rannavetes. Laevale tuleb loots ning peagi Soome pealinnast Helsingis. Tasuja saabumisajaks Helsingi oli sadamas Eesti külalisi vastu võtmas hulk rahvast ning Soome sõjavägede ülemjuhataja kindral Östermann, Kaitseliidu ülem kindral Malmberg, mäenõunik Paluheimo ja teisi. Pidustuste haripunktiks kujunes Eesti vabadussõjas langenud soomlaste ühishaual peetud leinaparaad. Paraadi tervitas Soome vabatahtlike juhataja Eesti vabadussõjas kindral Vetser ja Eesti sõjavägede ülemjuhataja kindral Laidoner koos Soome sõjavägede ülemjuhataja kindral Östermanni, Kaitseliidu ülema kindral Malmbergi ja professor Louhivooriga, kes oli Eesti abistamise komitee esimees. Tervituste ja kõnede järele mälestati Eesti vabadussõjas langenud soomlasi, asetades ühishauale pärgi. Soome vabatahtlike poolt asetas pärja kindral Vetser. Eesti sõjaväe nimel ülemjuhataja kindral Laidoner. Järgnes paraadimarss. Aukülalistele defileerib Soome sõjaväeüksus. Soome vabatahtlikud defileel. Mehed, kes 20 aastat tagasi vapralt võitlesid meie vabadussõjas. Paraadile järgnes Helsingi Rahvusteatris pidulik aktus, kuhu saabusid rivis Soome vabatahtlikud. Näeme aktuse külaliste saabumist. Eestlaste ärasaatmine Helsingist oli vennalikult südamlik ja uuendatud mälestused ühistest võitlusaegadest jäävad kauaks püsima. Merevägi oma 20. aastapäeval korraldas paraadi mereväe õppekompanii väljakul. Paraadi võttis vastu sõjavägede ülemjuhataja kindralleitnant Johan Laidoner.
farsi lõppedes siirdusid paraadist osa võtvad mereväe osad sõjaväe kalmistule, kus asetati langenute mälestusmärgile pärjad Eesti, Läti ja Soome merevägede poolt. Tallinn-Harju politsei, tähistades oma 20-aastast tegevust, korraldas Tallinnas Vabadusväljakul paraadi. Paraadi tervitas sõjavägede ülemjuhataja kindralleitnant Johan Laidoner, esinedes paraadil ka kõnega. Tervitan pealinna politseid täna politsei 20. aastapäeval. Tänan tehtud töö eest, soovin õnne ja jõudu tulevikutööks. Paraadi defile võtsid vastu sõjavägede ülemjuhataja koos peaministri Eenpalu ja siseministri Veermaaga. Eesti sõjavägi rikastus moodsat isikushaigete sanatooriumiga, mis kõnavati Nõmme Kivimäel. Sanatooriumi pidulikul avamistallitusel olid ilmunud peaminister Eenpalu, sõjavägede ülemjuhataja kindralleitnant Johan Laidoner ja vabariigi president Konstantin Päts. Vabadusristi kavaleeridel on tavaks kord aastas üleriigiliselt kokku tulla Vabadussõja lahinguväljadele. Käesoleval aastal koguti Valgamaale, kus käidi Paju ja Mõniste lahinguväljadel. Samal ajal pandi nurgakivi Paju lahingumälestusmärgile. Pidulikust toimingust võtsid osa sõjavägede ülemjuhataja kindral Laidoner, sõjaminister kindral Lill, Soome vabatahtlikud esindus ja paari tuhandepäine rahva hulk ümbruskonnast. Hiljem külastati Mõniste lahinguvälja, kus lahingust osa võtnud kõrgemad ohvitserid esinesid ettekannetega Vabadussõja aegsete lahingute käigust.